Погонял, что ли, непонятно. Ого. Тут их ещё и три. Три машины, да? Да. Откуда ветер? Так вы столько на работе предъявили, да?